Palang badan kabasang elalaki ni den mandi banang badan denai kakuyu itu elalaki ni denai manjauh padu isu menjadi sasang sinan jua yo kati bonyo yo dek rancak mako den silau baca kau balik dalam luna yo dek rancak mako den silau baca kau balik dalam luna. Denai pun menyasa indah udah saja rata kinco denai coba jua rayu korban denai lah jadi korban denai korban kasih jo sayang elok kita berpisah jalan denai korban mato karanjang. Denai asa rupo iko mungkin den tak nio yo baka tauan iyo licin sabana licin den talengan jaringan